Dobreče, ja sam Miloš Ćepanović. Poslije noći. Ostavit ću zoru, nek sama odluči. Najbolje je znala sve naše treptaje. Noć može crninom ružno da poruči, a osvijet da skrije sve one drhtaje. Ostavit ću jutru da pospremi za nama, pa neka se ne osjeti sramota nagosti, ne bojim se noći što ostaje sama, plovi ona dalje da slične ugosti. Ostavit ću razdanju da se presabere, nek odluči kako novu noć da čeka, arterije vinom nek tiho opere, krca često jurne, tražeći lijeka. Ostavit ću osvitu, nek nas izliječi, poslije ove noći što na noge ne da, i da tvoje ime budu sve moje riječi, a tvoji obrisi sve ono što želim da gledam. Hvala.